IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Itaas summer, kiti kang runa na problema dagiti mangalap kiti fish kill. Dapat ikinabara ken kinaababaw ti danom ket ditoy ngagpistida. Dayto ti impasingked di kagawad Marites Alnas iti barangay Pragata Pasukin Ilocos Norte. Kunana adak kala problema da iti dayto at tiyempo kinabagan isudan nga i-harvest dan dagiti tarakenda gapo iti dayto akinabara na. Kasi sa bali iti klima iti danom itatan kasi kung baga stagnant water dayto yan kasi naka-close iti puyo-puyan na itoy. Tapos dadya pagsirkan na nga may sa itoy. Naka-close pa yun, sir. Kat in-request mi idi nga ma-open ko tapno lang dagiti tarakan mi nga ikan kada iti crabs kan shrimps. Napintas ko matikwa, sir. Dumakkel da ko mga nasaya at ngam itatametten gaputan na pudot ti danong kun hanaag nante stagnant water nga rodin. Ado tinatay, sir, dagiti pukok mi. Handa pa una di makkelin, sir. Iso nga digijay customer mi nga dati nga agor order kada kami. Medyo bimasit tinasupplyan min, sir, kasi kahan nga nag-success na gito'y production mi na ikan dito'y, sir, dito'y pukok mi. Iso dahil tati problema mi iti tata, sir, aglalo ko'y tatang sa rin, pumudot ti, kasi nga, awan sobrot nga agapot baybayon, ta naka-close mat detan, sir. So ti, dakkel nga problema mi itata nga agkalkalap. Gapo iti daytoy ket nagturong tayo iti mismo ang Municipal Agriculture Office ket may sa ti amuda solusyon daytoy iti panakapahalubos sa malukatan iti dua puyo-puyan iti naso barangay nga madamit iti saan nga umanamong iti daytoy. Iti sir kuna diti may sang agpispis cages kuna na kanya mi mayat ko mamam no mo-open detoy pag naanti danom pero the problema sir nga imbaga datakan may sang nga balay nga iso ti mabaling ko mga pagnaan sa DJ bakho nga pangkwadag kin DJ anti-akflow ngem kaslahan na kayat sir nga iso ti maysa nga madalanan ente kwata into kanno adda tudo na nadabagbagyo na DJ to kan iti pagnaan ti danom sir enti balay dangem ko namit ni kapitan ken dagiti kagawad nga hanga problema ko madayay sir kasi addamit dagiti LGU ti LGU Pasukin adda ni Apo Mayor kasamit Apo dagiti konseho ken Apo Bise nga mangtulong kanya tayo ngano mabalbal din to DJ maibagaman nga DJ Apo ket pwede nga matulungan, may kanto ko may tirip crop na sir, DJ anti batog na, pero talagahan na kayat sir kanong ipa-open DJ, kit DJ laing iti amok sir, nga rason na, tapni iti kasta, diti bagbagada ap mga fiscal iti sitio bungro, awan kumat mapaspasama ka kas sir no, okay DJ pinag-flow iti danom tayo. Iti sa balya bangir ket mangnamnama lata dagiti fish cage owner sa Marisut Kumanda ito ang problema daga puta mabalin nga agbungsod dagiti ikan no kas bilang man mabaybayan nga agdatapaw iti lugar. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez itinagan ni Idol trainee reporter Rafa Tarisa Fontanilla, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.